Sugo Bible study ko ini ang sarani ni one shop mani engka sini जों Bible rok pore kan ke Bible ni kok rok kan ke kabang sengmeng kasau ke sengmeng kasa mani bekau je sengmeng kasa mani bono जों Bible ni bising teuina kwbui de kwbui ya जों bono sima kan ke जोंनि बयदोआवबो ग्राक होननाय के ते बयनावबो साइ खोना रमावानो के अमहायके बयनाव गायदोनि थाने तेबो तबैबो मानोनो तेबो निनि ख्रिस्टान जीवनबो बयनिबो सिगाङाव काहा बा बयनाव फुनगै दंगै मानोनो के हायनि बागैनो आं दिनै वान सखा अबनतयै किसा video private này cái phải đi biết là càng ngọ có bóng mà hay tầm bố cái sắp đầu quay sát cái này quan số khác cái này rồi ni sinh ra ngay trong cái bức tòa nào comment box comment cái sinh hoạt đi bộ mà nữa nhà cái bà ano directly anh WhatsApp của nó sinh đi mà nữa ang last số anh WhatsApp number rồi đó cái phải đi chúng bây giờ này sưng mừng của thằng này nữa một ông hai bororok ông hai các bạn một bororok nữa các bạn một bororok này bực khao nó ông hai sưng mừng cả sao cái sưng mừng cả ông hai Bible kwbui wngwi bơ từ mà này các bạn mà bororok Bible này có nó poito samaya và poito tamni maya ông hai sừng hay này hay Bible kwbui wngwi tongwi bơ từ mà này các bạn mà bororok Bible này có nó poito tamni maya và poito chawi maya poito samaya 어버시 sừng belai kena orang wansok kangke belai kena kamani ko teman ba Bible ni kwbui no te Kristo no sobrai henei bokhabai yachaknai belai ke kisa o sangsaro age bohaino tabok bohaino মানে আগে মানে যিশু থৈমানি কুতুং কুতুং সাগরিরাव কক पिरि दंफ्र उजरा बहायनो दाबक बहायनो मुंसा फेलाय माने ग्रै फियाबा अमहाय ओंनाय होनै जिसु हुस खलायै गलांखा जों आगेनो सायमानो जिसु गोथां दंफ्र अनबो साय गलांजाक ओंगे अमहाय ओंया हंके बने कक नांगे सिंखामो aber Jesus siwul bongka bewak nus nang naisa demam bu nai borok rok besuk bono yachak nai bono kok no yachak nai bo agene siwul hani bagai bo ketang tong probu u kok no sai kalangja hani bagai bo tumasa dogar kese tuisi hananai di naisa Matthew chapter 7 no chung thanaya aro tumaisa Jesus samani kok Mathai 7 13 ang porenai dugar ke septui hapti tamne hinke morke lamani dugar ingkha kuwa lama bo koto hake borok kabang mano abotui himo thangnani lamani dugar ingkha kesep lama bo kutu hake kisha borok rok no abono sawi mano geseng oro jisu salang mani kok nugo dogar kesep 당만이 라마 응카 도가 belek kese belek cikong 당만이 mana dogar kese mana tambu parengani balayani klaisukia ke jisu je warning rolang mani abosen borok munishoni lai buma wo naini kanke sen ngono nugu
지수 사만이 꼭 낭만이 쓴 진이 저라오고 따고 그부이 응의 동만이 너슨 누구 낭의 동만이 너슨 누구 tamni bororok Baibel no te Yesus Kristo no yachakmanya aboni karon engka actually karon mengtham tongo puila wongke teman nai ignorance ngiyakeba teman nai asak simani kwbui je sina nangmani no siani bagai Bangla bagian mana ogyanota Baibel no tuye je sina nangmani bono bororok sia geza hai bagai Baibel no sakni wan sokte ken naima bai Yesus Kristo no yachakmanya eba Baibel no kwbui hne nawi maya kwbui hne yachakmanya kong जों इतिहास रक जों पढ़िनाय खानखौबो खरकसा बर' आर्कोलजिस्ट माने माने हा खुरै नायदुबनाय रक गोरों अंगरनो आर्कोलजिस्ट विलियम रैमसे बो दा बेलेकनो बुमं उंजा खरकसा बो आगे बाइबल नो पयतो खालाया tongmani Bible no poito khlaya borok awahai borok tongmani bo Bible no jachai khaimani yagulo bono bo jachai khaikya Paul je boni tong kusung bo kathang tongmani jorawo je bo gotma kahamno yang thangni pirimani bono bo jasai khaine kya kaha ke porikha khaine kya investigation khai mane pore bo Bible no ame omo hai proman manka jo bo Bible no tumanai dinai khai mali omo chaya nei ba gothogya nei bo honi mali ulas kang Bible no bo poito khlaya Piaba bo jasai kemani yagulo omo hai proman manka omo hai evidence manka mane bo Paul boni ministry yang thangmani omo hai evidence support khaikya bo Bible no dinai khaisimaliya je omo hai ke bo uloke poito khlainai ngai thangka goboni yagulo chung tekashanugo Abraham Lincoln जों सिबायो Abraham Lincoln bo sinijak mani engka mane je seleng khlaijak tongnai rok no phiok naisa hnai bo sinijak phiaba bo kwbui ke Bible no poito khaya bo ulo boy koroksa pastor ni boy sujak manai abo boy pore boy akong wise ulo bo kwbui ke Bible kai ni kogna de Yesus Kristo no bo yasakha bonen kwbui poito omo kwbui ni bonen thani poito ongka gete kaisa komon tongo koroksa boy mane sui kren Liu Wallace ni nero sibainai o porikangke bo koroksa taunai राजनीति विज्ञान bo politics na tu sudnai omhai boro nge bo age omhai skeptic mane bo by ama bisa kaitor te Bible rokno bisa saya dorok ke bo emon ki omhai bo je boro Jesu no kaitani sajla nei poito khlainai
the Bible no kaitani kokthai ni poito plani rok no bo jis jole jak tomane male boni hisabo obo maya boni hisabo Jesus Christo kaitani sadla maya the Bible bo kaitani kok ni maya ani boni one sok ngo omon hai bagay bo Bible no dalal hane punugani bagay bo pori wani cengka investigation klayani cengka mane jasai klayani cengka tamane bagay bo jasai klay dalal hane buino proman nawi ba amo khayi buino dalal hane punugu nadi hi amo dalal si hane punugani bagay bo jasai klayani cengka piaba uloke Bible kwbui busuk kwbui bonobo siwi manka dalal khaina hi dalal phunugmani hi jasai khayoni chengmani tabo bose kwbui no manai bote Bible no kwbui ni romu bose Jesus Christ no yasagi paike ege bo yasak mani yagulo bo shuya kaisa boy ni bisingo kaisa kapeli kana mana jeng sini zat bororok sini ul abong ka ben ha ro tama boni bo among dei romit lang zakha okay boni buma boni bahna zigro sowi tong za hako mana tama nai room kaisa siko wa hako hai ko sowi kudu tong za boni bagai uloke bro biya disa ngai okay bo ulo yogi paye biang sereng rokha tiro itlang jak mane yagulo yogi paye buma bupaso are buma bai busa buma bai bahanu juk sunu no manliya ke ulo ke mangka bro biya di bagay phabero tongwe roija o cinema tongo boy no cinema khite ulo boy shu jak no ke ulo ke bo jisuni aro boy ro ko jisuni ko tongo jisu ni thui bai o biya di ro hangka 지수 심이세 못한나이 어버 한께 좀 만약 지수는 부록만이 아버요 정도 이게 오버로 아게 tama bo Bible no dala ni punuwani bagisi Bible no pore nai bro Jesus Christ no dala ni punuwani bagisi bo Bible no pore piaba Bible ne kwbui no manai bo se uloke jisu no yasagri baike je pananten neng Bible no kwbui ke jasai khaikya mane bukhabai dala nei phunugna ni phangten neng bukhabai wansogui neng kaha ke jasai khaikya ke Bible je kaitani kok thai abo siwi manna je se borok phanangten lekha kereng phanangten rengya phanangten haipano kwbui nai tugui kwbui je tong kerui ini nai tugui kwbui bukhabai bukharoi bono porikha ke borok kwbui no Bible no nai tugui mana temane male Bible ka kaitani kok thai ka kwbui hai bagi Bible no seng nugu Isaiah utmaisa ang porwana Isaiah chapter 34 verse 16 utmaisa norok subrayongni abijabo nai tugdi te abono poredi aboni mungsapano kamagla borok khorok sapano mangsong kerui tongla tamni ke subrayong khukbai thang omono dagi kha te bini pholabai ke borok no thumbai kha orjau norok subrayong ni bijabo nai tugdi Genasen kwbui no manai abono poredi nai tugdi ge aron je nukmani abo mungsapano kamagla je Bible mamani mungsapano kamaya polani kok kamaya jugno hani kok kamaya kaito kok romani nono jugno hotlangai ama poito klai kanke obo kamaya je poito klai ro mor ke rozak nai ke abo kamaya hani Bible kwbui tongo nei o kok sa kwbui kok no sana thangke borok rok belai emai ingmani bagai se poito klai maya ngo tuan bagai poito klai maya emai kabang ni bagai se actually Bible no pore ui poito klai nani om hai kerui
poito khlainani moto kri ukogya poito khlaina se musungya abose asol ko Baibel poito khlaimaya obia Baibel poito khlaimaya Baibel porwi poito khlaimaya ukogya bororok tomani bagi kaiton jisuna yachakmanya Baibel no yachakmanya male emai jes ahapan angle poito khlaimaya u bekhatoma baisi je haipan fear but Jesupan tenang poito khlaimaya omo hai emai tongmani bagi se Bible no poito khlaimaya poito khlaya borok hai Bible no porewui nayui jasai khayui poito khlai wani omo hai temanai omo hai mungsa krei oni kogi poito khlai nani si musungya obosi asol ke Hai bagi bororok Bible no yachakmanya kwbui khani Roman chapter 1 verse 28 ang porwana bororok kai to no ko sina nayani bagi kai to borok no khasitra na bagi yakari lekha okay borok tongmung hamya tonglayo tone kai to borok no yakari ro borok omo hai borok no temen male borok gosina nayani bagi kabang man no ki tongkon gosina Tahu borok omo itu ngira ba emai kotor. Nje sepanang borong omo saya nih saya lebih omo sisa nih mana. Thai bongo thai suk thai ya ke thai bongo thai suk si thai. Nih omo hai mana itu ngira ba. Ang no je kapon sa wa nih. Hai ba. Te omo hai ba gis. Ke omo hai ang si je kapon sa nih honai ram nan perang mai ya. Ya orang no kokso. Je kabang ma borok of course kabang borok omo hai to tong borok kes khana yakho ai borok khana wibu poito zairo ke tamang borok ni poito khlaiani musum omo waise borok kabang ku borok lekha pora kana hundi jespan hundi borok jisuno Bible no poito khlai even ki sini prosno ka teman Bible kwbui wngwi bu tomani kabang ma borok bono poito khlai obos sini tinani sing ke tabu grong di Young rock kosok no naitu teman malah bawa kosok no tong tok jago kosok no hamzago kosok no musunggu young hai bagi kosok no naitu tik omo hai na borok rok engka sumsok baik keplen hai bagi teman kai tu ni sesa no kai to ni chung sa no hamzat ya ba kai to ni chung sa wo bo tong no ni musung ya o sung sa ni komor thangnai manai khunai wono kulugi tong no musung go ba bono torja ku yong bu nang kahapa ya pi bai nawi rari di hayawon makre kan pini nai tu kui kosogon hai di mana ngeseng besumso uyong hai hani bagai kahawon nai tu thang maya hayawon thang pi kahawon ti share jakuna hayawon thang pi ke omo jeng borok ro sumso bagai hayano mana sengsar ni pai thang nai sengsar ka kai tin mokolo kosok si orono borok ro bekha ngi tunggu kabang mana proman tongo ban nugo kaidor besuk sekebui kaidor tongo te Bible besuk sekebui na di bukhang wapang toksa malmata rokno naisik naike jeng nugo senam naisa tongo te Bible ni mote bahai senam ka abu nusung nugo piaba emai torma bai kai tono borok samang nanzagia gen naituk na bu bekakri samang sinanzai aja nang naituk ya hai bagi ne bu naituk ya buku mai ge u naituk ya ni bagi no borok mazra berzak nai kai tol bai
Open sa John chapter 3 wo. Phari John chapter 3 verse 19 by 20 ang purwan. A mazra berma ke ahai. Sing saro pohor phaima se tamoke borok rok samang hamya khlaima bai pohor no hamza giawi manak manose hamza kuksiwo. Samang hamya khlainai borok bo pohor no naisik manya pia bini samang hamya rok da nukjak langno ne bo pohoro phairagia. Samang hamya de nukjak langno ne pohoro phairagia. Ingat teman bagi mazra berjak nai sengsara pohor horka jisu pohor ngi pekya teman ke boro u pohor no samang nangzagya hai bagi borok ro mazra berjak nai samang nangzagya kebino nangzagya uko. Okay, number 1 teman simani kaito no tuyei ba Bible no tuyei simani krei Bible je sina nangmat turati sia ignorance ogyanota ni bagi. Second engka teman second engka kotma kaham engka belai kena sadaron ba simple borok rok wasok mani sai simple cook dabok borok rok teman wasok sukno hawa si tangnai sukno ha engka sukno ha mana nak wasuk mengsuda ble aro tangwani ba hai kalai sukere tangi mana hai just poito kalai ma bade tangi mana abo borok ni wasuk menggo belai kena kalai suk ga asa kalai kena tangi mana ba borok puno kosik namanya matangzap ani asa kalai engmaya nei wasuk mabai borok mana kaito ni kok no kaito ni pan no kaito ni amono khlaimani no borok yasagi namanya poito bai simile thangmaya ma thangjagi maya bono chukna haw thangmani bagi mungsa sikma khlainai na asuk khlaide tama thangani obuk sake masuri naina yakaba yasku sungi masuri naina yakaba mungsa sikpa mang phainaina bakawo sruk phang phainaina omo haike borok ro wanso yakaba twang janai dos aga no hono mukos no mak phainaina ani bagine kabang ma nang kabukabui mathangja khade nei sengkang ke kabang ma omo hai ani amoro ang mane ani experience kong baksa borok omai ke utoro ang mathangja bani bagina sesta khlai tong tabok jora khlai no tong kho salsa mathangja nai ble ani once pia Bible omo de Bible ni thung mane omo de omo ya ke borok ro Jesus Kristo ni phanno bujiya siwimaya hai bagai nijeni phan bai nijeni khlai ma bai borok chukna haw thangani nai hai bagai no Bible kwbui wngwi dongbo Bible ni kok no yachakmanya Jesus no yachakmanya Matthew Mathai chapter 18 verse 2 and 3 ang porwana Jesus jarai khorok sano ringai tubui borok ni kejaro basa roi hai hnai saka o kok no muito narati norok mul phili jarai hai ngyasa kai gane hawo habimaya mangla nirok mul phili jarai hai ngyasa jarai ni bukata bu jarai ni bukang ka simple je sajamono bono na nawo kwbui mana kwbui no tuino ka kwbui borok haino i borok nawo biaba otorok ni bukang ke tama kra yachakmanya nijeni no torjakugu nijeni wansung no chajakugu nijeno mane amongta tama torjagu kongsu je borok ni bukha jarai ni hai ingo bo simise kotma kaham no buji uite yasagri manai ne Jesus Christo so kabang ma borok omo haike bu wansugu Kristen engka kaisa dormo
Tei kubuni dormo tong mahai Kristen be kaisa dormo nei wansok. Tei dormo to sung nugo dormo to masa. Omono khlai di bono ta khlai di omo haike tong di bo haike ta tong di rathar di o barok di omo haike podre pod dormo ngka sao jok to dormo no sao. Ge dormo borok no poza khlui roi shiro. Ge Kristen no bu dormo nei wansok nai ro dormo nei wansok ma bait mangka. Kristen no poza haike no nugo. কিন্তু Kristen dormo ya Kristen poza borok no poza ruzuroi ro ya. Kwbui kok tamabu. Kwbui kok engka Kristen borok no poza si heleng ro. Hai bagai je borok Kristen no dormo hlui nanai borok kubun ni dormo hai. Poza ruzu wani na ye poza hai sungsok ni poza keplung mo te poza singsa box singsak ma bai poza hlui ngai kam. Pia ba Yesus Kristus le poza heleng ro ni ba disi phayo jeng mo hai ke Bible no. Teman John chapter 8 verse 36 teman sa hake sajla norok no phioke se norok yoksuk nai. Sajla sung phioke jeng yok nai ge sajla sung phioka. Ge Mathai 11 ni 28 teman sa poza hilik tui lengjak bebak borok ro ani thani phaidi ang norok no lengna ro ana. Je poza hilik tui jak ro. Ge tabok kwbang ma borok Kristen no tama nei wanso poza man tabok nung rosidi sabat sal rakhok ke se chukna khaw soknai sabat sal no jibono no rakhok lang mano kwbui bai sabat sal rakhok nai ke yak se suisa sima singya horbu ma khaya suibu ma singya mana mungsa sang sung sai chot mai pore nung je sung manai no pana kisya pana khaidi mai pana sa ka samang nung nge ba yung masali yang sini bela samang ai bela nge pode po tiga borok no poza khlei roi poza si khlei roi ro baisi Yesus le poza hileng rona ni ba gi se phai pia Yesus ni bung ping poza hileng roi thong bai kya bo oguk sa ke surya ke mo thang sa liya awai kok ro ge tama o second reason ke temas gospel engkau belai kena simple hai bana hai bagai borok ro awono bekhawai nawan naya borong ni wansuk tuise hai khlai janai ko kot ma kam ka belai kena simple mo thang sak ni klai chu bai ki klai male tama male ani samang ya kai to ni samang Sini bekhangka sengjas koini na ke nayo Yesus Kristus kai to saklai mano sengjas yachaka. Bible says salvation is a gift. Gift no yasa ko ni cost deba. Nano cost se ya pai ro pai kya. Christmas gift fan ro pai kya, birthday gift fan ro pai kya. Nana ni kalai cost de kalai. Cost ya. Just nang kaisa nini boro nai hompro nunggu kok no konawe nini bukhaw poito ngani nang nai kene thangi yasa gine job simise baksa omo haibo ngo sakno belai ke hamya sitra ungjak ma bai kebino yachakmanya baksa ke mohai mane teman sesnai kabang ma samang hamya uduzakha podre pot samang hamya uduzagi kya Hani bagai sakno, mana sangi sungso asal bangsa ka, kai to nakar mana nakar maya, nakar mana ya, omah aja, sakno wansugui, bro, mana sakni hamya no bangsa no bagai kai to nakar nalia, nih, bu wansug nih tong, piaba sengui to naratai, nini sungsok se sepanat kotorom teng, Yesus Kristus ni tani nakar maya kesekerei bobeba no nakar idoka bobe baksa je pro bokruso thidong
sungsani jot to isa khaya ku borok boy baksa krus rodang ro borno borna kakha ai babi bo khorok sano sau je pro bukha kipilo subrai nini hasok ke pra anamoi to khlai di sukono tamasa katin nang angwei baksa sukna house of nine paradise of nine kai den thani mungsamman yakri Ezekiel tamasa Ezekiel 33 10/11 ang pornai awani bagino o borok ni sajla Israel ni borok rok no sadi nung hai hni sadi temung no chini samung chaya rok te sum sok rok chini sakawo no klainai hngke जों borok ni bagui se lengrum nangjak hake जों bahai tangnai borok no sadi subrayung kaitor hai hni sawo ang kethang tong sak borok khamya rok thrimano ang chajagya tamoke sumsok ganang borok bo khakipilei muthangjak o Israel rok norok samang hamya khlaima thakdi tamo ngui norok thinai ortmaisa norok samang hamya khlai mani abono chajagya thik no piaba kaitor kebono thuithang hnei naiya thakipildi nandok je sabana hayang tongte derok no muthangjak hnei ang nayo jotono no omahayna kaitor nayo jotono muthangjak korok sanapana komorthang hnei bonaiya ani bagai johoton isai sungsok kotor kukno bo mathangai mana borok ro kwbui no tui borok wasokui naya bujinani naya teingke sumsogomon kelek tongna musungo ke spiritual arrogance kwbui no tui misinterpretation aborok ni bagi se borok ro Baibel no kwbui hne kwbui Baibel kwbui ngwi tongwi phana Baibel no kwbui hne yachakmanya te Jisu Christ no bo yachakmanya hani hai kwbui no tui borok ni bukha sinani sakthariya okay sumsogono kelek tongmani musungo borok ro okay tingisa spiritual ignorance cái Bible này có các cái bui, có cái bui nó tới ấy, bỏ nó các bạn mana misinterpretation khai. But of course you borok busak nije busia, hani bagini borok misinterpretation khai ya. Hani bagini Bible cái bui ngai tong bui borok ro o cái bui no maya. Tu có একটা reason ni bagini. Hani bagini borok ro Bible no reject khai. Get bujibai kana temani bagai Bible kwbui ngai tongui bo borok ro Bible no kwbui hnei yasagri namaya kwbui hnei poito khlaimaya kabangku borok no khlaimaya o sungsaro even to girja thangi tongui bo amo hat ke non believers ni kok to salia je omo no teman-teman কয়েকটা reason যে তিনি অরণ্য পাইলেছিলেন হাই হাই tenis salok di kemampuan tonggu semua macamnya sabda pun naik tengah ya terus kan ni salok ke tiga saya sengmen nusung sarayana nirok bu wansok sok di amno nusung salane Kristen bai te kubun ni dormo temawo ferlai makalai ferlai mang temawo ferlai mani Kristen bai sengsani te kubun dormo mana sengsa Kristen ka kaisha te kubunot lak dormo tonggu oh bai Kristen ka kaisha si te ige temo
फेलायमाने तमागो बोनो तो ई बसखांनि सालाव वानसुक लायो ओके और पाइलेसिनाय हामबाय